K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa' chik li xwaq po, li ánjel Gabriel kitaqlaak xb'aan li Yos sa' jun tenamit re Galilea, Nazaret xk'ab'a', rik'in jun li t'uj ixq ak tz'aamanb'il xb'aan jun li winq aj José xk'ab'a', yo'lajenaq sa' xyanqeb' li ralal xk'ajol laj David, ut xMaría xk'ab'a' li t'uj ixq a'an. Naq ki'ok li ánjel rik'in, kixye re: Sahaq taxaq sa' laach'ool, nujenaqat chi santil usilal, li Qaawa' wank aawik'in. Lix María kisachk xch'ool chi rab'inkileb' li aatin a'in ut ki'ok chi xk'oxlankil: K'aru anchal xyaalal li sahil ch'oolejil a'an? Toja' naq kiyehe'k re xb'aan li ánjel: Matxiwak, María, xb'aan naq usilal xataw rik'in li Yos. Tatkanaaq sa' yu'am ut taawanq jun aak'uula'al, Jesus taak'e cho'q xk'ab'a'. A'an nimaq xwankil ut Ralal li Nimajwal tixk'ab'a'in. Li Qaawa' Yos tixk'e re li xk'ojarib'aal laj David li xyuwa'. Taa'awab'ejinq sa' xb'een li rochoch laj Jakob chi junelik, ut li xnimal awab'ejihom ink'a' taalajq taa'oso'q. Kixye lix María re li ánjel: Chan put ru naq taawanq a'in xb'aan naq ink'a' ninnaw ru winq? Kichaq'ok li ánjel ut kixye re: Li Santil Musiq'ej taachalq sa' aab'een ut li xwankil li Nimajwal Yos taamuheelanq aawe. Jo'kan naq santaq li k'uula'al taayo'laaq aawik'in ut Ralal li Yos tixk'ab'a'in. K'e reetal, lix Isabel ajwi', laawech alal, xkanaak sa' yu'am sa' xtiixilal, ut anaqwan ak wank sa' xwaq xpo li ink'a' na'alank neke'xye re, xb'aan naq maak'a' ch'a'aj chiru li Yos. Ut lix María kixye: We'kin laa'in xmoos li Qaawa', chi'uxq we jo' laawaatin. Ut li ánjel ki'elk rik'in ut koho. Raatin li Qaawa'. Chol. Rik'in xteeb'al qach'ool xloq'oninkil. Saobili qach'ool rik'in li Jesus, xo Lazaro chi ch'och' re tokole. Chanru naq tatyolaaq rik'in anaqwan, rik'in xteeb'al qach'ool xloq'oninkil. K'ajo' xchaab'ilal xk'a'uxl Qaawa' Dios, li qakolonel, a'an li ralal, li kixpuktesi chaab'il esilal, koxra ut nara, towanq sa' usilal. Saob'il li qach'ool rik'in li Jesus, xo Lazaro chi ch'och' re tokole. Chanru naq tatyolaaq rik'in anaqwan, rik'in xteeb'al qach'ool.